Доброго вечора, шановні телеглядачі та радіослухачі. Ви дивитесь або слухаєте телеканал UA Донбас. Моє ім'я Максим Бондарєв, і це проект «Тема дня». Відповідно до дослідження газети Washington Post, Україна входить в десятку країн, в якій дуже велика кількість бездомних тварин живе саме на вулицях. Сьогодні ми вирішили поговорити на цю тему, зрозуміти, що ж місцева влада робить для того, щоб зменшити кількість бездомних тварин, як саме вона з ними працює, чи є регіональні підтримки бездомних тварин, або взагалі якісь програми, які працюють з бездомними тваринами. І тому ми сьогодні запросили до нас у студію Наталію Тітомір, голову благодійного фонду «Захист тварин Друг». І будемо говорити на цю тему протягом наступних 26 хвилин. Долучайтесь і ви. Номер нашої студії 050-210-08-98. Дзвоніть та висловлюйтесь або ставте свої запитання до нашої гості. Ну що ж, пані Наталія, доброго вечора. Добрий вечір, Максим. Пані Наталія, перш ніж ми почнемо нашу з вами розмову, я зараз пропоную подивитись відео, воно з міста Рубіжного. Там місцевий мешканець зафіксував напад бездомних тварин, саме бездомних собак, на дитину. Сталося це на околиці міста Рубіжного, і пропоную зараз це відео переглянути. Ехали мы тут мимо 7-го микрорайона и стали свидетелями нападения собак на ребенка лет 7. Естественно, остановились, побежали на помощь. Походу, собаки напали на ребенка, да? Да. Ага, вон они. Ну когда их перемочат-то уже, а? Что, он покусанный или что? Да. Покусали скорую. Как реагировать? Надо дождаться, пока загрызут кого-то. Там пацаны их побежали мочить. Наверное, так и надо. Иначе как быть? Ну это ненормально. Надо какой-то собирать совет. Давить на власть. Или самим заниматься собаками. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, із вашого досвіду, як людини, яка співпрацює з тваринами, так, яких знаходять на вулиці, ну от, що може стати причиною нападу бездомних собак саме на людину, і тут, зокрема, дитину? Ну, ви знаєте, причин на самом деле може бути багато, починаючи від так называемой собачьей свадьбы, когда гормоны бушуют и собаки плохо себя контролируют. Они объединяются в стаи и действительно представляют опасность для людей, для детей. Поэтому ну, вот основные причины являются обычно такими. Пані Наталі, от на початку так нашої передачі я говорив про те, що відповідно до дослідження Washington Post, воно було проведено декілька років тому, Україна входить до десятки країн, в яких дуже велика кількість бродячих собак. На ваш погляд, ну от чому саме на вулицях наших з вами міст, Краматорська, Сєвєродонецька, Рубіжного, така велика кількість бродячих собак? Вы знаете, опять же, причин несколько. Первое. Последние годы не проводилась никакая систематическая работа для контроля численности бездомных животных со стороны городских служб, коммунальных служб. То есть, также отсутствует абсолютно механизм контроля за приплодом домашних собак. К сожалению, в наших областях, это касается и Донецкой области, и Луганской области, так как мы очень много общаемся с зоозащитниками этого региона, отсутствует абсолютно механизм, когда человек отвечает и за свое животное, и за его приплод. Поэтому очень часто бывает так, что собака родила щенков или выбрасывают в ближайшие подворотни, подбрасывают их на рынок, куда бы то ни было. И, собственно говоря, эти собаки и становятся потом беспризорными. До 80% бездомных собак – это вообще-то результат безответственного поведения человека. Это выброшенные на улицу щенки. Пані Наталі, як ви вважаєте, у зв'язку з такою ситуацією, можливо, необхідно посилювати штрафи, ну, які стосуються саме бездомних тварин, так і ось такого безвідповідального ставлення власників до своїх тварин? Абсолютно верно. Вы знаете, мы давно уже говорим о том, что здесь нужно работать систематически. Эта проблема имеет очень много аспектов.
если мы будем делать только что-то одно для ее решения, то мы не увидим результата. А действовать нужно сразу в трех направлениях. Первое. Нужно работать с бездомными собаками, которые уже в огромном количестве есть на улицах наших городов. Мы предлагаем эту программу, которая называется ОСВВ. Это отлов, стерилизация, вакцинация, выпуск. Эта программа, она опробована успешно не только в европейских странах, она успешно работает и в Украине. Затем нужно обязательно работать с владельцами собак для того, чтобы предотвратить появление нового потомства на улицах наших городов. И вы правильно сказали, это и система штрафов, и это, знаете, для начала это просто система обязательной регистрации домашних животных. Вот, например, в Краматорске мы прописали программу, которую мы взяли, опять же, из самого, наверное, успешного примера в Украине в этой области, это Львов, в котором прописаны и правила поводжения с тваринами вместе, в которых на первом месте стоит обязательная регистрация. То есть все владельцы собак города Краматорска, если касается, да, вот нашего города, хотя эту практику можно распространить на весь регион, они должны зарегистрировать свое животное. Это можно будет сделать в любой ветклинике города, этот процесс абсолютно бесплатный. И затем наступает небольшая платная услуга, это либо собачке помещается чип в ухо, это немножко дороже, либо ей ставится бирочка, которая стоит там около 5 или 7 гривен. В процессе регистрации обязательно владельцу животного рассказывают, что он несет ответственность как за свою собаку, так и за ее приплод. Если собака не представляет племенной ценности, то эту собаку лучше стерилизовать. Вот. И также в процессе регистрации рассказывается о такой обязательной вещи, как вакцинация от бешенства. Когда мы будем иметь все количество собак, зарегистрированных в городе, достаточно легко будет контролировать ситуацию, потому что понятна численность, понятна ситуация с бешенством, с вакцинацией, и мы четко понимаем, где приплод этих животных. То есть если животное имеет племенную ценность, то судьбу этих щенков легко проследить. Если животное не имеет племенной ценности и оно не стерилизовано, тогда мы имеем право спросить у владельца: покажи, пожалуйста, куда ты дел своих щенков. То есть вот эти две вещи нужно делать абсолютно одновременно. И третью вещь, которую нужно делать, точно так же, как эти первые две, это просветительская работа. Нужно очень широко рассказывать людям, что огромное количество бездомных животных на улицах городов – это наша с вами безответственность. Это результат вот нашего безответственного поведения. Точно так же нужно очень массово рассказывать деткам в школе, начиная действительно вот с самых первых классах, об ответственности за животное, о том вообще, как себя вести с животным, когда оно у тебя дома, как вести себя с животным, которое на улице, потому что на сегодня ситуация такая, что мы быстро проблему решить не сможем. И детки должны понимать, как себя вести, вот если он попал в опасную ситуацию с бездомным животным на улице. И еще раз повторюсь, что все эти три направления нужно делать одновременно. И только тогда мы увидим результат, который наступит достаточно быстро. Скажіть, будь ласка, чи пропонували ви ось таку програму у Краматорській міській раді? Да, конечно. Эту программу мы предлагали Краматорской міській раді. На протяжении, наверное, последних полутора-двух лет мы очень активно над ней работали совместно уже с представителями исполнительной власти, и в январе этого года она была принята. Зараз, шановні телеглядачі та радіослухачі, пропоную вам послухати коментар. Його нам дав начальник управління з виконань політики Лисичанської міської ради в галузі житлово-комунального господарства Сохань Віталій. І, зокрема, цей коментар стосується того, що ж робить Лисичанська міська рада для того, щоб зменшити кількість бродячих собак на вулицях. На сьогоднішній день існує програма «Отлова безпритульних тварин». Вот, на этот год, на 2018, запланировано в бюджете 500 000 на отлов. У нас заключен с харьковской фирмой по отлову договор. Как бы купили пока, на сегодняшний день всего лишь 100 000. С начала года отловили 106 собак. И были они отправлены в харьковский приют. Ну, как там, я не знаю, там... У них городская программа, приют работает, как бы договор у нас. Ну, это очень дорогостоящая
мероприятия, скажем так. Даже и на уровне региональном поднимались вопросы о создании регионального притулка для собак. Это очень дорогостоящее. Для города это вот неподъемные цифры. Там в районе, даже на скидку не скажу, там миллионы на 200 собак. Просто расчет делали по данному притулку. Очень дорогое мероприятие. Пані Наталі, якщо говорити про стерилізацію собак, наскільки це ефективний спосіб і наскільки він є гуманним, на ваш погляд? Ви знаєте, це єдиний ефективний спосіб для того, щоб существенно снизить численность бездомних животних. Тому що отлов результату не дає. Отлов, либо, знаете, любое другое уничтожение однократное собак на какой-то территории не приносит результата, потому что буквально через месяц-два, иногда три, ситуация будет полностью возобновлена. Стерилизация же как раз, это тот метод, единственный, повторю, который в наших условиях может привести к снижению численности. Мало того, это тот метод, который позволит контролировать вот тех собак, которые будут уже стерилизованы и вакцинированы, находиться на этой территории, потому что они будут отгонять диких собак, они не будут пускать их в этот регион. Поэтому этот метод является наиболее эффективным. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про власників собак і про їх тварин, от якщо звернутися в ветеринарну клініку, скільки буде коштувати стерилізація собаки? Чи є у вас такі дані? Да, конечно. Здесь основная стоимость – это стоимость наркоза, поэтому все будет зависеть от веса собаки. Самая минимальная стоимость – это будет где-то в районе 500 гривен. Это будет небольшая собачка. Ну, знаете, вот даже в Краматорске есть огромное количество программ, когда ветеринары сами делают скидки. У них есть определенные периоды, когда они делают очень существенные скидки для животных, которые имеют хозяев, для того, чтобы хозяева могли их стерилизовать за меньше деньги. Также благотворительный фонд «Друг» все время использует собственные средства для стерилизации бездомных животных. А также мы помогаем тем людям, у которых финансовая ситуация тяжелая, мы какую-то часть стерилизации мы оплачиваем. Скажіть, будь ласка, якщо от говорити про напади бездомних собак на людей, стерилізація – це вихід чи знижує це якимось чином рівень їхньої агресії? Да, конечно. Безусловно, это снижает уровень их агрессии, потому что, как я уже говорила, основным источником агрессии являются гормоны, да, которые появляются во время течки. Они уходят не сразу. После операции проходит какое-то время. Это месяц-полтора, у некоторых животных это длится до двух месяцев. Но затем гормональный фон выравнивается, и животные действительно становятся намного более спокойные, агрессия уходит. Конечно, остаются какие-то случаи, там, знаете, буквально единицы, когда животное по-прежнему остается агрессивным, но это скорее зависит уже от самого животного, от его, как бы так, состояния. Вот, например, в нашей программе для таких животных была тоже предусмотрена специальная мера, когда мы этих животных отлавливаем и смотрим, можно ли его социализировать или нет. И если это животное невозможно социализировать, оно просто остается в приюте на доживание. Зараз з нами вже на зв'язку є Ірина Орловська, громадська активістка в сфері захисту тварин з міста Слов'янська. Пані Ірино, доброго вечора. Доброго. Пані Ірино, сьогодні говоримо про бродячих собак, які живуть на вулицях наших з вами міст. Хотіли б дізнатись, як ситуація з бездомними собаками саме в Слов'янську. Скажіть, будь ласка, чи є якісь програми у міської ради, щоб зменшити кількість бродячих собак на вулиці? Як оце питання вирішують? Розкажіть, будь ласка. Ну, в нашому місті як обстоїть? От в прошлом году було виділено порядком 200 тисяч на договор Хостанєвіна, яка проводить клуб безпризорних животних. И транспортировка в город Харьков. В дальнейшем их эвтаназируют и усыпляют. Нашими защитными организациями выиграли суд, но отлов все равно продолжался, и деньги не были возвращены. В этом году было выделено 48 тысяч на фонд по Невину и 42 тысячи выделили на стерилизацию беспризорных животных. Стерилизацию проводил прекрасный доктор Виктор Петрович Воротников.
организация «Врачи без границ». Вот. В этом году был проведен в городе проект «Бюджет участия», который выиграла стерилизация, проект назывался «Стерилизация беспритульных тварин». Вот. Надеемся, деньги будут выделены, мы опять будем сотрудничать с этим доктором. Вот. Ну, пока так. От на початку нашої з вами розмови ви сказали про те, що міська рада користується послугами харківської фірми, яка відловлює собак і відвозить їх в невідомому напрямку. Так? Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, наскільки гуманним є такий спосіб боротися з тими бродячими собаками? Ми тільки за стерилізацію, ми проти способу, которые предлагают организация ФОП Панивина, потому как, насколько я понимаю, нарушается полностью... Алло. Мы вас чуем, так, мы вас чуем, расповедайте. Да, мы против этой организации, мы против таких методов, мы только за стерилизацию. Вот. Так как считаем это гуманным методом, и, вот, как я слышала, действительно, это животное становится спокойное, не собирается в стаи, очень многих животных пристраивают, мы только за стерилизацию. Тобто ви говорите про те, що міська влада слов'янська, вона заключила договір з компанією, яка займається фактично вбивством ось цих відловлених собак. Скажіть, будь ласка, чи є тому докази? На данный момент мы подали в суд на эту организацию харьковскую. На данный момент пока так, к сожалению, так. Но в этом году удивительно была выделена часть денег все-таки на эту организацию, но часть денег нам все-таки выделили на стерилизацию животных. Мы очень хотим, чтобы... разорвали договор с Панивиной, чтобы мы приняли программу только стерилизации животных. Зрозуміла ваша думка. Дякую вам, пані Ірино, за те, що долучились до нашої розмови. Нагадаю, з нами була Ірина Орловська, громадська активістка в сфері захисту тварин з міста Слов'янська. І додам трохи інформації. Ми сьогодні говорили також з Ларисою Соловей, це начальниця відділу екології і природних ресурсів Слов'янської міської ради. Вона не змогла, як представник влади, долучитись до нашої розмови і прокоментувати ось саме цю ситуацію, про яку говорила пані Ірино, тому що вона, на жаль, хворіє. Давайте продовжувати нашу розмову. Хочу вам нагадати, шановні телеглядачі та радіослухачі, що ми працюємо у прямому ефірі 050-210-08-98. Дзвоніть до нас у студію, ставте свої запитання нашій гості або просто висловлюйтесь. Тема, яку обговорюємо, це бродячі собаки, як зменшити їх кількість, що робить для того місцева влада. Сьогодні у нас в гостях Наталя Тітомир, голова благодійного фонду захисту тварин «Друг». Пані Наталя, до вас питання. В Краматорську зовсім нещодавно, в кінці червня, якщо я не помиляюсь, також відбулася стерилізація собак харківською компанією, знову ж таки. От на ваш погляд, наскільки професійно працювала ця компанія, наскільки її методи роботи були гуманними? Ви знаєте, так, ми теж немного переживали, коли... услышали название «Зооконтроль», потому что отзывы об этой организации из города Харькова были разные. Поэтому мы работали с ними очень в плотном контакте, для того, чтобы видеть весь процесс изнутри. Хочу сказать, что «Зооконтроль» отработал в Краматорске хорошо. Для начала, для Краматорска это вообще действительно, вы правы, это историческое событие, это произошло впервые. За городские деньги были стерилизованы 120 собак. Вот. Из-за того, что друг, благотворительный фонд «Друг» активно сотрудничал с зооконтролем, я считаю, что мы провели эту работу хорошо. Потому что мы, как вы понимаете, что мы, зоозащитники, как никто в городе, лучше знаем ситуацию с бездомными собаками. Мы лучше всех контактируем с кураторами, мы понимаем, в каком районе их больше всего. Мы знаем, самые-самые острые проблемы в этой сфере. Поэтому с зооконтролем мы работали замечательно. Мы показывали, где, в каких районах города самая острая ситуация.
Единственное, конечно, в чем минус, это так как это самое начало работы, и количество стерилизаций не очень большое, их нужно повторять, потому что 120 собак для Краматорска – это небольшое количество. Вот, поэтому, к сожалению, все районы города с таким количеством охватить было просто невозможно. Вот, но то, что было сделано хорошо. И, пані, кстати, Ірина, за вашу оцінку, скажіть, будь ласка, от скільки зараз собак бездомних проживає на вулицях Краматорська? Вы знаете, у нас тоже только примерные данные по количеству собак, потому что у нас в нашей организации не хватает денег для того, чтобы мы провели грамотный подсчет. Несмотря на то, что у нас есть хорошая методика, которую нам передали на Nature Watch, которая дает очень точный результат о количестве бездомных собак на улицах города. Поэтому у нас есть только, знаете, такие наши предположительные данные. Мы думаем, что в Краматорске их не менее 4000. Нагадуємо, шановні телеглядачі та радіослухачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Ми відкриті для ваших запитань або висловлювань 050-210-08-98. Дзвоніть, це номер прямого ефіру та нашої студії. Сьогодні обговорюємо питання бездомних тварин на вулицях наших міст. І у нас в студії Наталя Тітомир, голова благодійного фонду захисту тварин «Друг». Пані Наталя, ще до вас одне таке питання. Хочу обговорити цю ситуацію, яка склалась в Миколаєві. Зокрема, в Миколаєві було вбито або, як каже місцева влада, проведена евтаназія собак. Місцева влада повідомляє, що було приспали 70 собак, хоча активісти повідомляють про те, що їх кількість 111. На ваш погляд, от наскільки є гуманним та ефективним саме такий спосіб? На мой взгляд, это не является ни гуманным, ни эффективным. Кроме того, это запрещено законодательством Украины, в котором четко прописаны случаи, в которых можно собаку эвтаназировать. Насколько я понимаю, даже 70 собак, которые находились в приюте какое-то время, но они не могли подпасть под вот эти два случая, 2-3 случая, которые описаны, при котором разрешено эвтаназировать собак. Кроме того, знаете, на мой взгляд, это такой плевок в лицо гуманности и в лицо человечности. Потому что эти собаки, по отзывам зоозащитников, на них было потрачено огромное количество времени, энергии, любви зоозащитников. Кроме всего прочего, на них были потрачены деньги, городские деньги, наши с вами налогоплательщики, потому что все они были стерилизованы. Зрозуміла ваша думка. Вже зараз з нами на зв'язку є Ганна Зайцева, депутатка Маріупольської міської ради від фракції «Сила людей». Пані Ганно, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, як в Маріуполі вирішують питання бездомних собак, яких живуть на вулицях? Я вам одразу скажу відверто, що я була в Миколаєві, я почула, що ви розмовляєте про проблему, яка там трапилась, ми були там в 16-му році. Їх центр був зразковим, для нас він був прикладом, тому що в 16-му році ми ще взагалі не мали такого підприємства, яке б займалось стерилізацією безпритульних тварин. І за їхнім зразком ми створили своє підприємство. Воно працює ще трошки більше року. І сказати, щоб там у нас були якісь такі досягнення, поки що нічим таким похизуватися. Але справа в тому, що не всі наші чиновники виконавчої влади розуміють, наскільки це болюче і важливе питання. І якби, наприклад, у нас в Маріуполі ставилися до нього більш відповідально, я маю увазі до цієї проблеми, то можливо, ми б вже показали якісь результати. Але ми працюємо так само, як працював і центр в Миколаєві. Ми стерилізуємо тварин і випускаємо їх. Але тут є ще один момент. Про те, що ми не можемо випускати всіх. Я почула кінець вашої розмови і зрозуміла, що є. І там люди погоджуються, що є випадки, що треба евтаназію проводити. І тут ще одна проблема. Зоозахисники дуже часто піднімають болючі питання, але це ж такі прості люди,
як і ми з вами. І вони не можуть брати на себе відповідальність за підприємство. Але вони мають співпрацювати з підприємством. Ну от скажіть, будь ласка, пані Ганно, от ви сказали, що є у вас комунальне підприємство, чи дозволяють його потужність, чи дозволяє його робота ефективно справлятись з тими бездомними собаками, які живуть на вулицях? На даний момент взагалі ні. Ми зараз вже рік б'ємося, щоб затвердити проєкт реконструкції. І я дуже сподіваюся, що наступного року вже виділяться кошти саме на реконструкцію, щоб підприємство могло розбудувати більш вольєрів, щоб ми могли охопити більш тварин з вулиці. І, чесно кажучи, я сподіваюся, що ми створимо саме притулок, який нам надасть можливість довше утримувати безпритульних тварин після стерилізації, і це дасть більше шансів на пошук нової родини. Дякую вам, пані Ганно, за те, що долучились до нашої розмови та висловили свої думки. Нагадаю, з нами була Ганна Зайцева, депутатка Маріупільської міської ради від фракції «Сили людей». Ну що ж, на жаль, закінчився наш ефірний час, тому маємо ставити 3 крапки. Дякую пані Наталії Титомір, яка сьогодні була в нашій студії Краматорська. Це голова благодійного фонду захисту тварин «Друг». З нею говорили на тему бездомних тварин, які живуть на вулицях. І підводячи підсумки, можу сказати, що вся відповідальність за цих бездомних тварин, які живуть на наших з вами вулицях, лежить безпосередньо на нас. Якщо ви є власником собаки і у вашої собаки народились щенята або якісь інші тварини, то ви можете їх віднести в ветеринарний центр, де їх стерилізують. І в подальшому, якщо ви вирішите викинути їх все ж таки на вулицю, то вони не будуть давати потомства і пізніше не буде виникати ситуації, коли кусають бродячі собаки або інші тварини людей на вулицях. Будьте відповідальними, любіть людей та думайте головою. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Побачимось в понеділок о 19:20 в прямому ефірі передачі «Тема дня». До зустрічі!